66. What will you do, or how will you hide yourself before the Most High and his angels? Yu si, san yu o man du, toch, fu kibri den sani san yu e du, toch, gi den angels. Omdat yu o man kibri sani gi libisma leki yusrefi, ma yu no man kibri neks gi den angels. Den angels na eenmaal 24 uur. Angels no e sribi, omdat den man na spirit. Yu si? Ma yu o denki tak' yu o libi a libi gewoon, neks no e psa. Ala sani e rapporteer go na Vader. Dan, verse 67. Behold, the Most High himself is the judge. Fear him, leave off from your sins, and forget your iniquities. Read it again from the top. Verse 66. What will you do, or how will you hide yourself before the Most High and his angels? Behold, the Most High himself is the judge. Fear him, leave off from your sins. You see, the Most High himself is the judge. A moro heiwan, en nen na Yahweh, na en na a rechter. Dus dati wani taki, efu yu no wani judge, yu no wani get judge, drai yu libi. Èn libi den iniquity sani san yu e du. Dati a scripture e taki, a wortu fu Vader e taki. Go ahead. Dan, to meddle no more with them forever. You see? So shall the Most High lead you forth. Dati wani taki no moksi moro ini den wickedness san yu de. Yu si, libi den wickedness èn kon baka na yu true power. Èn yu true power a no Yesus. Yesus na kon wan man. Wan wetiman den man poti kon leki a man. Unu Savior no, a no wan wetiman. Unu Savior na wan nengre. Gaan. Go ahead. And deliver you from all trouble. Yu si, èn te yu libi den wickedness fu yu, Vader o save yu fu ala den problem nanga den trobi fu yu. Yu si? Omdat unu den nengre nanga den ingi, un e denki tak' un no abi problem. Un lai nanga problem. Ma a enigste wan fa un problem kan los op, na te un drai kon baka na un true power. So wan. A no te yu go dini Yesus, moro problem e kon. Yu e dini Yesus, tamara yu oso e bron gewoon. Go ahead. The book of Ezekiel, chapter 7, verse 5. Thus said the Lord Yahweh, an evil, and only evil, behold, is come. Verse 6. An end is come, the end is come. It watcheth for thee. Behold, it is come. See? Read that again from the top. Ezekiel chapter 7, verse 5. Thus said the Lord Yahweh. Thus said the Lord Yahweh. A no sma taki. De Heere heeft gesproken. San a taki? An evil, and only evil, behold, is come. Yu si, an evil, and only evil, behold, is come. Èn ala sma sabi kba san na evil. Evil is bad times. Yu mus sabi tak' bad times de leti na bakadoro dya e kon tapu a heri grontapu. Go ahead. Verse 6. An end is come, the end is come. It watcheth for thee. Behold, it is come. Yu si, a einde e kon, a einde e kon. Watch, luku. Omdat a einde o kon bun snel. Pe yu no denki. Go ahead. Verse 7. The morning is come unto thee, O thou that dwellest in the land. The time is come, the day of trouble is near. Oké dan, the time is come, the day of trouble is near. Yu kan du leki yu e libi switi nownow de, yu e piri tifi, yu e du wan lo sani, ma yu mus sabi tak' problem de leti dya baka yu doro. Èn a problem san de na baka yu doro na dede nanga destruction. Kan. Nanga hongersnood. Kan. Nanga ziektes. Kan. Yu no yere tin pikin dede na AZ fu wan sortu ziekte nanga den sani dati. Ala den sani dati na judgment fu Vader. Kan. Go ahead. The time is come, the day of trouble is near, and not the sounding again of the mountains. Verse 8. Now will I shortly pour out my spirit, Salakia. Now will I shortly pour out my fury upon thee, and accomplish my anger upon thee. Yu si, and accomplish, yu si, my anger. Ma wi e bari ai, Gado is all love. Ma dyaso a man e taki, the Most High taki, my anger. What is anger? Atibron. Yu si? Go ahead. Amos 9, verse 10. All the sinners of my people shall die by the sword, which say the evil shall not overtake nor prevent us. Dan a ben taki, efu vader no ben abi wan gekozen volk, en efu a no abi wan gekozen volk, want dat is nog steeds intact. Yu sabi fa toch? Vader nooit no taki so, my people. Dan a bo taki, all people a bo taki. Yu si? Ma vader abi en volk. En san a taki, read that again. Amos 9, verse 10. All the sinners of my people shall die by the sword. Yu si, vader taki ala den sma fu en volk o dede. Yu si, den wan san e sondu. Go ahead. Which say, the evil shall not overtake nor prevent us. Yu si, den wan san e taki, nooit ogri o miti den. Want na dati na wan taki fu nengre nanga ingi, vooral den nengre. Moksi buskondre na a wan, na kon den gi densrefi tra nen. Saamaka, buskondre, Pamaka, 20. Ma na a wan nengre. Tide di a buskondre kmoto kon dyaso, a foto nengre e seli kba. Hu, yu na busi, ya busi Dyuka. Ma yu nanga a man na a sem. Yu si, en ala vooral den nengre den abi a sani te yu e taigi den taki, ei, drai yu libi yere, a man so e kari Yesus e kon. Ah, a e libisma yere. 2021 un dya ete, boi. Ya man, den stem a tra verkiezing. Ah, mi e taigi, no boi. So boi langa mi de, no. Mi meki ete dri pikin, mi mus disi, mi mus dati. Na mentaliteit fu nengre dape. San vader taki o psa nanga den? Amos 9, verse 10. All the sinners of my people shall die by the sword. By the sword. En san na a sword? Den skowtu e kiri den blaka brada fu ini a street. Na wan kwestie fu a sword. Yu si, trawan e dyuku trawan, trawan e disi, trawan oso e bron. Sword betekent wapen. En vader e gebruik wapen in omeni sortu model. Yu si, yu abi good angels nanga bad angels. Ala den tu de onder leiding fu vader. Satan no e du neks san a wani. Satan e wroko volgens opdracht fu vader. Omdat na en rechterhand yu abi a man san e kari Yesus, san e na righteousness, en yu abi na en linkerhand Satan, san e du vader wroko in wickedness. Satan no e du neks san a wani. En efu yu no wani bribi leki fa den man e taki, o, a wan feti ben feti Satan nanga Gado. Yu denki taki a ultimate power o create wan angel, dan a o meki a angel feti nanga en? Denki even, boi. Un no sabi power, boi. E kon taki Satan nanga Gado e feti a hemel. Yu ferstan yu wroko bun no? Gi mi a scripture, Job 2. Den sani dati unu nanga unu leki nengre un e sidon e bribi ini den kerki. Ma un no man go sidon denki als het kan. Bigin denki na yusrefi. Yu o meki wan pikin, dan yu o law en fu a gi yu bigi taki of a feti nanga yu. Boi, mi e broko yu anu, boi. Precies zo is het ook bij de hemelse Vader. Job chapter 2, verse 1. Again, there was a day when the sons of God came to present themselves before the Most High. And? And Satan came also among them to present himself before the Lord. No, ma Satan e feti nanga Gado a loktu. And Satan came also among them to present himself before the Lord. Read it again from the top. Job chapter 2, verse 1. Again, there was a day when the sons of the Most High came to present themselves before the Lord. You see, and the sons of the Most High na the angels. En suma kon erbij ook tu? And Satan came also among them to present himself before the Lord. En Satan srefi kon fu stel en voor fesi Gado. Yu si, dati wani taki Satan e wroko nanga opdracht fu Vader. Te yu yere wan man dyuku wan man ini en neki, dati wani taki na Vader gi Satan opdracht fu Satan gi wan angel opdracht fu wroko tapu a sma dati, fu kiri a sma dati. Precies so Vader e wroko. Ala sani e go nanga complete orde. Dan fa yu o kon taigi mi taki ai, Satan e feti nanga Gado? Satan na wan tra power. Satan abi hel, yu e bron na gron nanga den sani dati. No, of den sani dati no de real. Ala den sani dati na so filosofi fu a wetiman. Soso BS. Ma unu san e kon taigi yu a tru, yu e go a oso dan yu e taki no, a no tru. Boi, den tyai san yu sanga den tyiman isi, boi. Fu den man kon tan poi a so yu taki wan lo sani. Ma te yu sensi srefi o wroko, yu o bigin leisi a Bijbel, yu srefi o si taki na tru. Whether you believe it or not. Go ahead, leisi Job go doro baka. Satan e feti nanga Gado. Ferstan e wroko bun no? Gado sa meki ala sani nanga Satan ook, dan a o meki Satan feti nanga en. Te yu e aksi den kerkiman, san e psa na hemel? Ai, nownow de na Satan nanga Gadu den e feti a tapu. Hei, den e feti, den kon begi fu yu á de a Satan se. Kon san yu wroko bun na? Leisi a taki. Job chapter 2, verse 1. Again, there was a day when the sons of God came to present themselves before the Lord Yahweh. Yu si, den man kon present densrefi fesi Gadu. Go ahead. And Satan came also among them. Satan kon owktu tussen den engel kon arki san Gadu o taigi den. To present himself before the Lord. Read it again. No, read it, read it, read it. Verse 2. And the Lord Yahweh said unto Satan. Yu si, Father taigi Satan. Efu Father o taigi Satan, dati wani taki a no Satan e volg opdracht fu Gado. Ha? Read. And the Lord said unto Satan, From whence comest thou? Satan, Father aksi Satan dati, da, pe, yu sabi Father na leki wan boss. Father na leki wan MOB boss, Father de. Father no e du sani. Father na don tapu en troon, èn den engel fu en e wroko gi en. Dan alamala kon. Ai, Satan kon tu. Ei, Satan, kon dya. Pe yu kmoto? Aksi en taki pe yu kmoto, san Satan taki? And the Lord said unto Satan, From whence comest thou? And Satan answered the Lord. En Satan antwoord Father taki. And said, From going to and fro in the earth, and from walking up and down in it. Yu si, Satan taigi Father taki, boi, mi boi, mi turu a tapu a grontapu yere, van boven naar beneden, van rechts naar boven. Yu si, dus ala dei toch, Satan nanga den angels, nanga den bakru, nanga den yor, ala den sani na sorokoman fu Satan. Na constant den de bezig. Te yu e kisi wan nachtmerrie, na wan demon kon fuck yu op ini dren. Yu si, dus den man dati na eenmaal 24 uur den e wroko. Na so owktu unu san Father rise up leki den prophet, na eenmaal 24 uur wi e de spiritueel. En unu e fight niks against skin. Wi e fight den unseen power. Omdat den angels, den man sabi suma na unu. Yu sabi toch? Go ahead, read it again. Job chapter 2, verse 2. And the Lord said unto Satan, From whence comest thou? And Satan answered the Lord and said, From going to and fro in the earth, and from walking up and down in it. Verse 3. And the Lord said unto Satan, Hast thou considered my servant Job? Yu si, Father aksi Satan taki, yu luku a boi fu mi Job? Ala man sabi a stori fu Job. Yu si, te Job ben kon lasi ala sani, Job ben kisi wan lo ziektes, wan lo poisi, en frow, en pikin, ala sani. Yu si, èn ala den sani dati na Satan du den sani dati nanga Job, in opdracht fu Father. Soso Father wani luku efu Job o drai baka gi Father. Dan a gebruik Satan, a seni Satan taki go, dan yu du so nanga Job. Go ahead. And the Lord said unto Satan, Hast thou considered my servant Job, that there is none like him in the earth, a perfect and an upright man, one that feareth the Most High, and escheweth evil, and still he holdeth fast his integrity, although thou dost move me against him to destroy him without cause. Verse 4. And Satan answered the Lord and said, Skin for skin, yea, all that a man hath will he give for his life. No, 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 un meki foto. Abon, respect. Kan meki foto gi den picture. No, ma palamala. Oh, abon. Mi follow a model. Oh. Ai, lobi ya. Ya, man. Ai, follow ke. Power. Ai, to. No, watra man fi bobo bare, ma da Frans man no, ye. Oh. Ma bobo ya sani super, ma da Frans man no. Oh. Esa bo soro man, pero kai, wat potu tra, potu tra, ma te botado potu ya. Oh, okay, okay. Ya, man. Ai. Power gi Israel. Efu yu wani, i man na dati taki. Dan snapu den puru wan foto sori a man. Suma, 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 suma. Yusrefi kan puru en. No, ma mi o puru wan sama nanga unu. Oh, dan yu kan puru en kon enkel. Tapu, tapu, tapu. Dus a channel fu unu tapu YouTube. Ya. Ai, zaterdag zijn we. Zaterdag 2 tot 5. 2 tot 5. Oké, oké. A channel fu unu na GMS Suriname. Oké. Dape wi e poti den video. Yu kan follow mi a channel tu, den YouTube. Na Facebook. Oh, oké. Yu de sama nanga den man fu. No, den man dati a bad tu. Ma fu tu, mi sabi den man dati, mi ben leki den man dati. Ah, ma yu sa kon disi na Anolis Prati. Na Anolis Prati. Ah, en na 100%. Ma yu ben so tyari man dati. Want de meeste man e